Bonzour, kouma sa? Ou bien? Mo osi mo bien. Alor, ena boutin, ena pin fri, ena bienvenue à, roulement de tambour, cette nouvelle vidéo. Je crois que j'ai trouvé un titre pour sa vidéo là. Pa pe trouv enn merd. Aujourd'hui, je vais vous parler du swag. Je vais vous parler de la mode parce que moi, avec mes trois t-shirts, bien sûr, je suis super fashion. Qu'est-ce que c'est que la mode ? La mode, c'est en gros le style qui est en vogue pendant une période temporelle. Qu'est-ce que c'est que la vogue ? La mode, c'est pas seulement bann linz ki to met lor twa, c'est en fait to style ek tou seki ena an zeneral. Par exanp, si to kontan met bag, si to met kasket alanver, si to met ledan lor. An pasan, si zot bizin ledan lor, ba, zot kapav vinn get mwa. Bazikman, lamod, se tou seki bann dimoun trouv zoli a enn sertenn epok. Avan, zot bann paran, ba, zot ti kontan bann jean pat delefan e bann rob a fler. Aster la, mo zenerasion, li plito kontan bann zorey delefan e bann string a fler. E pena lespas pou met bann fler lor enn string. Ba, zisteman, devine kot fler la ete. E lamod va touzour sanze. Dimoun paret kontan enn zafer ariv enn moman. Anfin, pa tou dimoun, mo pe koz bann dimoun mainstream. Bann dimoun ki pou met enn linz zis parski bann lezot dimoun mainstream pe dir li ki linz la zoli. Mo pa pe dir ki to pa sipoze swiv lamod, me si to fer tou seki lezot dimoun pe dir twa fer, anfet, eski to ena to prop personalite? Parski si to fer tou seki lezot dimoun dir twa fer, ba, j'ai de mauvaises nouvelles. E ena osi seki lasosiete inpoz lor nou, to sipoze koumsa e koumsa, e tou dimoun plegne parski to bizin fer seki lasosiete dir twa, me anfet, se noumem lasosiete. Me bon, nou pa kapav donn lasosiete tro tor osi, ena sertin kouma to pa sipoze mete. Ki imaz to ena lor tomem si to preske touni kan to pe marse lor sime? Mo kone tou dimoun bizin ena drwa fer ek met seki zot anvi lor zot, me to bizin mari estim tomem si to panse dimoun pou get twa e zot pou dir twa, zoli foufi, to bizin enn personalite mari intelektielman interesan, twa. Et je ne sais pas si je vais paraître homophobe là, me mo bann kamarad zom, kifer zot bizin met kolan zot ser? E mem bann gay, zot pa oblize degiz zot an fam, zot gagn drwa kontan seki zot kontan la, san pou otan paret efemine. Anfin, mo pe dir zot kouma zot sipoze abiye kazier la. Pa ekout mwa. Bann garson ki swiv lamod zordi, fasil remark zot. Zot short retrouse, zot lamans retrouse, zot seve vinn dan lopsion A, raze otour e touf lao, e opsion B, raze otour e defriz zot mama dan touf lao la pou fer krwar ki zot seve lis. Sa pandan lasemenn sa, dan wikenn ek vakans, zot met enn short mem longer ek mo boxer, kapav inpe pli tipti, e la si zot retrous li, e short la pa enn kouler imennman zoli, sipa kaki. Zot met enn debarder Aztek, zot tou, mo pe bien dir zot tou ena mem debarder, an diferan kouler, ek zot ena mem enn ti Ray-Ban 125 roupi ki'nn gagne lor lagar Port Louis. Waw! Quelle originalité! Seki mo anvi dir an gro, se ki lamod li tanporer. Seki top zordi pou vinn enn flop demin. E si zot kontan enn zafer, e pe inport si popilasion zeneral kontan li ou pa, ba, asim li. Je porte majoritairement du noir, non pas pour faire camouflage la nuit, mais parce qu'il n'y a pas de couleur qui représente le mieux mon âme. Met seki zoli pou zot, pa seki zot panse lezot dimoun pou trouv zoli. Mem zafer si zot anvi ena bann tatwaz e bann piercing. Me enn tatwaz o nivo di kou a monte, mo panse se enn prev de movez desizion dan lavi. E zot pa per, afors zot elarzi zot zorey, ba, tansion li defonse. Mwa, nek kan mo get sa, mo gagn lanvi. Dezole, mo lestoma inn vire. Mo'nn vomi enn legim pavion Lamerik ek enn sa bann torson zot met pandan zot pous par deryer la. Ah, c'est pas joli. Encore une fois, c'est tout pour moi. Donc maintenant, vous pouvez liker et commenter et laissez vos commentaires en bas et dans la description, vous trouverez les liens vers mes pages Facebook, et cetera, et cetera. Vous pouvez like ma vidéo, vous devriez le faire parce que je suis hilarant. Et vous pouvez subscribe à ma channel en cliquant sur ma tête ou regarder une des vidéos qui apparaissent à côté de moi là maintenant tout de suite. Bam! Bitch! Mais sinon, ce sera tout pour cette semaine et on se revoit à la prochaine fois, un mardi ou un vendredi ou n'importe quel jour. Ciao. Aujourd'hui, je vais vous parler du swag. Quoi ? Du swag. Baby. Du swag. Sa fer pa koumsa, ba. Du swag. Sa pran des piges et des piges, des décennies. Mo bizin rod enn de kamarad.